Nhliseni bafana, usuphothuliwe umsebenzi wakhe. Ya. Ukuphambana komakhelwane bezodlulisa amazwi enduduzo. Umfundisi uyawuletha umkhuleko nenzuzo akayibhekile. Lo mphefumulo ubhubhe ngokusha. Hebesha ishele izenzo zakhe ezifana ncamashi negama lakhe ungusha ikhanda. Usilo semize ishumi unsimbi kayigogo uqeda iphango ngokuzamula isivolovolo. Ya. Unsimbi kajenene iphakamela bomthetho unozamliso nomuka nomphefumulo intombi ebihlala enqulwini. Ya. Umkholo wekati odonsa emini bebade bengabhejwe ngulube la. Ya. Usililo sethuna, isandla semfene, udubula siyodubulana, inkabe yaziwayo nasejele uma ngene phuma. Ya. Nize ningisizeke. Ithuna lakhe lilikhonke ngoba uma eke wavuka ekhaleni becilongo noma nisigwaze ngowenu. Ya. Oh, sengikhohlwe ukubingelela. Mina-ke bengumngane wakhe ngizazi zonke izindlela zakhe. Ya. Ningakhuluma amanga ngoba esethule mphekezeleni ngale iqiniso. Akukho kuhle emlandweni wakhe lo. Ya. Sakhuza sababaza sathiwa sasethuleni. Sathi ndodana kakade umuntu uma esethula kanacala. Wathi omunye, "Hawu, bantu abadala niyayikhuluma imicu abadala." Nanisho ukuthini ukuthi alikole icala? Ya. Kuke kwabhavumula izindonga zesibhedlela i-Albert Luthuli. Zisizinonga ndodana. Sengifisa ukudilika manje. Ya. Zinhlamba neziqalekiso eziphekwa ziyangisinda manje. Ya. Abomndeni nezihlobo zikamufi bayangizonda ngomphefumulo kamufi owaphumela kumina pho-ke mina. Ngabunjwa ngomhlabathi ngakho ngihluke ngani namathuna. Ya. Kuke kwaphakama umzala kashaya ikhanda. Uthi umzala lala manje mzala ubaqedile abantu. Ya. Ngikhumbula mzala ugwaza isancinza sakho noma langa. Uyawufaka ngapha uyawukhipha ngapha. Uyawufaka ngapha uyawukhipha ngapha. Ya. Kanjalo nendodakazi yami mzala embhedeni. Iyakufaka ngapha iyakukhipha ngapha. Hawu. Athi angidabukela bomndeni. Ngidabukela imhosha kamajamisa ezobulawa indlala phela usha ikhanda. Bele belishaya ikhanda. Ah. Kubuye sakuphakama indodakazi yakho umzali. Yathi kodwa yise womntwana ungenzani? Kodwa lo mntwana usezokhula engamazi uyise. Wathi ungithethelele baba ukungivulela amathanga bekungeyami mntana. Ya. Awufile ushaya ikhanda. Ya. Awuseke ngishayile ushaya ikhanda. Kube sekuphakama indodana yakhe ushaya ikhanda. Yathi la mina akekho ozoshaya ikhanda ke mina ngiyamazi. Wangiqamba igama wathi ngumshayi wasinga. Ah. Mangimbuza kungani wangiqambalela igama wathi ukhamba lifuza imbiza ndodana. Ubethi mayendiza. Athi indodana phe kwakho ngibeka isitini nodaka ngiyakwakha. Mina baba wangifundisa ukuthi intombazane uyencenga isikuvulela amathanga. Ngokuhlula lapho kulapho kusebenza khona inkani. Ubaba ushiya isosha elimini emhlabeni. Ngakho abambulela bathuthe ngoba kungenjalo isazozamula insimbi kashaya ikhanda izanyeliswa yini? Izinyane kashaya ikhanda. Ya.